Tapi kalau paku ndak mamiliah tanah doh, Pak. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah, jadi juo di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak. Kalau pai, Pak, ka kabun binatang di Bukittinggi, atau ka rumah adat tu bagonjong ijuak. Ah, caliak kateh, tumbuah paku mah, Pak. Ndak ado ge tanah doh. Acu itu paku tu sabanyo. Walau iduiknyo mangambara, makannyo indak manyeso, inyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Ndak ado mangganggu urang kiri kanan. Ya kan? Kok dicaliak gagah jo gigiahnyo. Ya kan? Pagi tadi kanai sabik, tangah hari diempok kayu, malam beko diinjak kabau. Ya kan? Tapi bapantangnyo mati. Walau dialang dirintangi, baluka maambek samak. Ya kan? Pagi dipancuang, patang tumbuah. Dipapek bataruak juo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun indak ka abih. Antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo. Pagi kini kito sambuang amal saleh banyak-banyak, buliah nanti dimasuakan Allah ka sarugo. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita pagi ini. Ba'dama amatana. Setelah malam tadi kita dimatikan semua. Dan itu telah berlaku untuk kita sepanjang usia kita masing-masing. Saya dihidupkan pagi dan dimatikan malam. Itu sudah 72 tahun. Begitu juga Bapak Ibu, kemudian anak cucu saya yang di pesantren ini, sepanjang umur kita. Kemudian suatu saat, ujung doa bangun tidur itu, "Wa ilaihin nusyur." Semua kita akan kembali kepada-Nya. Selama-lamanya, ndak kembali lagi ke Bengkulu ini. Ndak kembali lagi ke Muko-Muko, ndak kembali lagi ke Silaut. Bara nan ka rancak rumah, ndak ado urang mati tu pulang sakali ari rayo dah. Ndak ada. Wa ilaihin nusyur. Kalau wa ilaihin nusyur itu telah datang, kalau sekarang diumumkan di masjid melalui pengeras suara ini. Tapi ketika saya kecil, itu ada namanya di Sumatera Barat, beduk. Urang kampuang ambo manyabuik tabuah. Kalau orang sudah meninggal, tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan saalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo cak itu. Bahaso Piamannyo is dead. Ya kan? Meninggal. Itu kalau sudah wa ilaihin nusyur. Nah, makanya setiap kita masih dibangunkan oleh Allah pagi, maka terutama kita ingat bahwa hidup kita ini untuk beribadah. Maka kita mulai lagi dengan ibadah. Kesempatan beribadah semenjak kita baligh sampai umur berapa diberikan oleh Allah. Itu batasnya. Iya kan? Dan tempat kita beribadah ini tempatnya sementara. Ambo dibawa urang mangaji, Pak-pak, ka Jawa Timur. Dibawa urang lo taruih ka Madura. Ruponyo antaro Jawa Timur jo Madura ko ka lauik tu. Diagiah lauik ko jambatan. Sahinggo jambatannyo panjangnyo 7 kilo. Ya kan? Tapi tidak ada di sana rest area. Tidak ada tempat salat, tidak ada untuk istirahat. Malah urang turun dari ateh oto, bafotonyo sinan, nyo tangkok dek polisi, Pak. Ditilang. Berapa panjangnya jembatan, itu hanyo tampek manyubarang. Kalau kita contohkan akhirat dan dunia, dunia ini hanya jembatan untuk menyeberang, untuk kita ke akhirat. Tapi banyak orang terpesona, lupo, lalai baibadah setelah jago. Malah ado urang Islam ko, Pak, jago pukua 9, untuak minum se ndak nyo basuah mukonyo. Kan ado mamalintang putiah siko, ah. Hanyo itu sajo. Ah, langsuang minum kopi, langsuang marokok. Kopi nan nyo minum tu dari sia? Dari Allah. Tapi dia tidak menyembah Allah. Yang lucunya, agamanya Islam. Ya kan? Nah, itulah doa tadi pendek, tapi artinya ndak tanggung-tanggung. Kalau kita dalami, bahwa kita akan kembali kepada Allah. Nah, kita kaum muslimin, para jamaah, berbicara dunia dan akhirat. Ndak usah akhirat tu dulu. Iya kan? Urang mati kama painyo tadi? Ka kubua. Tapi ado urang mati, Pak, nan sampai kini alun basuo mayiknyo. Iya, Pak. Malah beberapa tahun nan lalu, banyak nan tak basuo tu mayik urang mati. Dima? Kutiko Aceh tsunami. Kemarin di Sumatera Barat banyak musibah, masih ado mayik keluarga nan tak basuo. Jadi, kalau kita mati, sempat kaum muslimin dikapani, dimandikan, dikapani, disalatkan, ya, alhamdulillah. Ah, begitu ibu-ibu dan bapak. Mati, pi mayik ndak basuo. Banyak itu. Kanai galodo, gampo, pai mandaki Gunuang Marapi, kapalo se basuo jo badan ndak. Gunuang tu kan tinggi tu, Pak. Hanyo daki dek urang, sabayang dakek musajik datang. Jadi urang mandaki gunuang tu bia nak nyo empok se di gunuang tu. Iya kan? Musajik dakek dari rumah datang. Gunuang tinggi nyo pancek. Namonyo pencinta alam. Bukan pencinta Allah. Ya kan? Nan punyo alam ko sia? Allah. Mancaliak kebesaran Allah tu mudah. Kuini manih, ambacang manih. Yo, pi kok ndak hati-hati, yo makan, Pak, dikada bibia. Iya kan? Durian manih, manggih manih. Samo ndak manggihnyo? Samo ndak manihnyo? Ndak, beda. Kenapa bisa begitu? Yang manis tu zat gula. Tapi kenapa bisa berbeda? Ini yang tidak dipikirkan oleh sebanyak itu manusia. Di sinilah letaknya kebesaran kebesaran Allah. Mako tiok jago lalok, kito puji Allah, kemudian taharah, kemudian beruduk, kita mulai dengan ibadah. Ibadah sunat dulu itu, ya kan? Yang sunat itu akan menyempurnakan yang wajib. Ndak ado salat nan paliang gadang pahalonyo salain dari salat tahajud, Pak. Tu nan paliang gadang, kato Nabi. Salat tahajud. Ya. Nah, mudah-mudahan kita semuanya menyadari ini. Setelah kita puji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu nan tuntunan dari Nabi. Tapi dek manusia ko ingin mahormati Nabi bana, nyo tambah jo Sayyidina. Lai buliah? Buliah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau Nabi ndak ado macam itu tu doh, Pak. Nyo dirinyo. Iya kan? Ha, dirinyo. Jadi Nabi itu membaca hanya Allahumma salli ala Muhammad. Ha, untuk menghormatinyo, ya kan, kito tambah jo Sayyidina. Ado urang Pariaman nyo galan, nyo jadian galanyo ko, Sidi. Sidi itu dari Sayyidina tu, Pak. Ah, kalau Sidi itu minantu urang Pariaman, Pak, ah, itu minumnyo teh talua tu. Tapi kalau Gindo tu teh manih, eh. Kalau Sutan tu aia putiah. Ah, ko Sutan sasado ko aia putiah sadapek. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi, salawat kita tambah dengan salam. Kalau baco salawat awak tadi, tambah jo salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Langsuang dikirim dek malaikat ka Madinah. Karano kubua Nabi itu di Madinah. Berseleweranlah salawat dan salam yang kita baca, insya Allah diantarkan kita oleh Allah nanti bertemu dengan Nabi itu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang saya hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jami' At-Taqwa, Bengkulu, salah ndak? Itu hebatnyo ambo, sanjo mangaji di Silaut, ha, pagi mangaji di Bengkulu, bara kancangnyo jalan ambo tu. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa, seluruh bapak-bapak pegawai adat, pegawai sarak, teristimewa kepada Bapak Haji Z Abidin yang mendirikan untuk mencetak ulama. Ko bedanyo, Pak. Kebanyakan urang kan mencetak kue nyo. Iya kan? Hanyo masuak lo ka media sosial tu, nyo mambuek kue itu, kue itu, kue itu. Iya kan? Yang akan kita cetak itu ulama. Kalau bupati mati jo wali kota, Pak, matinyo pukul 8, pukul 9 lah bisa dapek gantinyo. Ya kan? Kalau ulama mati, bapak-bapak, basari gantinyo samo jo itu. Ah, kato Buya Hamka di Sumatera Barat, alah ado nan sarupo itu tu ulama manggantian. Alun. Sababnyo bakumpua ka baliau, walaupun ilimu ko tatap randah kalau dibandiang jo Allah. Beliau jurnalistik dan punya percetakan majalah Islam. Beliau juga penceramah dan penulis. Itulah orang secara pribadi jo uang sorang, pitih sorang, bisa bakunjuang ka 74 negara. Kalau ado Apak jadi bupati, jadi gubernur, bakunjuang Apak ka 74 negara, tu pitih negara nan Apak bao. Iya kan? SPJ namonyo, perjalanan dinas. Iyo apo ndak? Buya Hamka bisa berkunjung ke 74 negara dengan uang pribadi. Luar biasa kan? Nah. Ah, kato beliau dalam dakwah beliau, kalau ka mancaliak urang Islam, caliaklah di duo hari rayo. Hari Rayo Fitri ciek, Hari Rayo Adha ciek. Pertanyaannyo dulu, sambayang duo hari rayo ko sunat atau wajib? Caliaklah urang Islam di salat sunat ari rayo Fitri jo ari rayo Adha. Dari bukik inyo lah turun, dari lurah jalan mandaki jauah tibo dakek lah datang. Babali baju nan baru, kain saruang nan baru, sudah salat subuah nyo kambangan sakali sajadahnyo, jan dikalah urang. Iya kan? Jan dikalah urang tampek tu. Alah latakan sajadah sinan. Iya kan? Tapi kalau melihat orang Islam yang beriman, lihatlah ketika salat subuh. Ambo kama se pai mangaji, bapak-bapak, ndak ado urang nan rami subuah ko, kecuali di kota. Iko dek ado santri ko mah. Iyo. Ha. Apabilo ka basuo di awak, urang salat subuah sarami salat rayo. Kita tahu salat subuh berjamaah wajib, salat ari rayo sunat. Kaji Buya Hamka tu sampai kini laku jo kito sampai baru. Alun ado perubahan. Bahkan ado urang salat subuh ko, Pak, imam ciek, makmum ciek. Ado, Pak. Ha, musajik tu gadang. Tapi ndak ado nan datang tu. Ya kan? Ka musajik tu. Kalau salat subuh sudah seramai salat hari raya, itulah kecut urang Yahudi. Biasa nampak jo dinyo urang Islam tu salat subuh saketek, salat rayo rami, atau tambah gadang atinyo. Ya kan? Ah, mudah-mudahan nanti kita temukan salat subuh itu lebih ramai dari salat dua hari raya. Ya kan? Jadi salat hari rayo tu sunat, Pak. Jadi urang manuka baju baru tu mamanggakan bajunyo se tu nyo. Iyo, Pak. Indak nan tuka na baju, baju baru rayo tu kan hanyo lai barasiah. Wah, bali na baju, Pak. Ah, isuak ka salat rayo. Padahal salat sunat je. Salat Jumaik ndak pai nyo doh. Jadi, jumlah orang Islam banyak. Orang Islam yang benar-benar mengerti dengan Islam, indak banyak. Ya kan? Kok ado nan mangarati jo, acok digoda setan. Yalah, biasalah di rumah kali salat jo, macam. Nah, ini. Ah, jadi ternyata kita sekarang setelah bangun, kita mulai ibadah kembali. Nah. Ibu, bapak yang terhormat, jadi cucu-cucu ambo ko itu bakal jadi ulama nanti. Ya kan? Makonyo beliau yang mengendalikan yayasan ko, ketua, sekretaris, pendiri, kita harus sokong bersama-sama. Ya kan? Nan tarutamo sakali, urang dakek siko. Ya kan? Jan disekolahan anak ka tarbiah canduang. Jauah. Siko sajo. Iya kan? Ha. Kaum muslimin, kalau ambo dulu tatap di sakampuang ambo tu sekolah pesantren. Ha, namonyo parabek, sakolah ka parabek, mambali bareh ka sirakuak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak. Ya kan? Ha. Iko kaji ndak dapek, awak kuruih lo, tambah rugi. Ya. Alhamdulillah. Ya kan? Nabi Zakaria, Bapak Ibu, nan nyo khawatirkan generasi pelanjut ko lah. Ibu baco jo Apak beko dalam surek Maryam, dari ayat 1 sampai ayat 6. Ya kan? Jadi, keluhan Nabi Zakaria tu, curhat beliau jo Allah, dijadikan ayat Quran, dibaco dek awak, diturunkan ka Nabi Muhammad, dibaco dek awak sampai kini. Ada ndak Bapak Ibu yang hafal surat Maryam itu? Ina, Taina lai hafal? Ha, lai. Kan? Ayat nan dibaco Pak Imam tadi, lai hafal? Itu kok dihafal rancak bana. Sudah dihafal, didalami, dia diamalkan. Urang nan ka mawarisi sarugo tu sia? Urang yang salat khusyuk. Urang salat banyak, Pak, pi matonyo cakalereang jatuah. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bantuak urang kanai jilatang se sadang sumbayang. Manggauik panjang se. Lai khusyuk tu? Indak. Nan ka mawarisi sarugo tu nan partamo sia? Baruntuanglah urang beriman, iya kan? Ka mawarisi sarugo sianyo? Orang yang khusyuk dalam salat. Iya kan? Ah, baruntuang. Kito apal ayat tu, kito dalami, kito renungkan, kito amalkan. Nan kaduo tadi, surek a lai baco ke? Surek Al-Fat. Jadi, a nan dibaco imam tu, kalau dapek, Pak, kalau alun tahu, tanyoan ka imam tu sudahnyo salat. Ayat tadi di surek a tu, Pak. A gunonyo, buliah diapal lo dek awak, jan inak tainak se ayat ciek. Iya kan? Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Kalau mangarati ayat tu, Pak, ndak ado kito ndak basapoan, ndak ado kito bingik-mambingik, ndak ado iri-mairi. Umat Muhammad tu sia? Yang pertama adalah orang yang tegas terhadap orang kafir. Jadi, Ibu, bia bakawan bana jo urang Kristen, jan pai ka sinan Natal. Lai tadanga dek Ibu tu? Awak bakawan, Ustaz, tinggang raso, itu akidah. Pi nyo undang baralek, anaknyo baralek, pailah. Tapi Natal upacara agama. Asyidda, tu nyo. Tegas. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng. Kalau mengenai akidah, lakum dinukum waliyadin. Masalah sosial, buliah sajo kito bisnis jo urang tu. Iya kan? Nah. Apak basawit sajak di bakabun, ado pabriknyo. Tu karajo samo apak maolah sawit tu jo inyo. Buliah. Tapi masalah akidah ndak buliah. Pak, Bu, apak jo ibu lai tahu kalalawa, kelelawar? Lai. Itu kalau di Sumatera Barat namonyo kalaluang atau kalalawa. Basayoknyo ndak? Iyo. Tapi kapalonyo, kapalo mancik. Nyo batalingo. Kalalawa tu ndak batalua tu doh, Pak, baranak. Awak bangko baranak lo bini awak, Pak, karano badaun talingo. Kalau indak badaun talingo bini apak ko, batalua nyo lo mah. Ah, sudah tu nyo arami baru nateh. Jadi yang pakai daun telinga, yang dilahirkannya anak. Yang tidak pakai daun telinga, yang dilahirkannya telur. Lai babeda dek Ibu salamo ko tu? Ado nan batanyo, urang mangko ndak batalua sarupo ayam tu. Lah, suatu kali panitia maadoan lomba. Lomba lari jo lomba tabang. Nan lari mancik atau tikuih, nan tabang buruang. Ah, tibolah kalalawa ko ka meja panitia. "Boleh ndak saya ikut lomba, Pak?" Sabalunnyo jawek dek panitia ko, lamo panitia mancaliak kalalawa ko itu. "Baa mangko tapana na, Pak, mancaliak ambo?" "Ambo caliak kapalo ang, talingo ang, jari ang, kuku ang samo jo mancik. Tapi ang basayok samo jo buruang. Kalau kasato ang lomba, ang ka masuak buruang, ka masuak mancik," ceh. Nyo ciek buliah nyo, ceh. Iko jan apak tanyo lo hadisnyo, beko ko curito klasik. Di ma hadisnyo tu, Ustaz? Ndak ado. Rancak kini ambo bateh sakali. Lah. Jadi, ambo tabang salah, Pak, karano ambo bisa, ang bali materai 10.000 ciek. Ang buek surek, Lakekan materai sunan tekan. Basuang ndak ka pindah-pindah. Beko-beko dalam tabang ang pindah lari ka mancik. Beko lah pindah lo ang ka buruang baliak. Ndak buliah. Kalau itu ang karajoan, ang kanai tindakan diskualifikasi, ndak buliah batandiang salamo iduik lai. Jadi, Pak, lah dibuek surek di kalalawa, lah ditekan di ateh materai. Lah mulai tabang samo jo buruang. Ibu, lai ndak takaja nyo ibu pulang? Indak. Buliah ambo batanyo? Kalalawa tabang, buruang tabang, a beda tabangnyo? Kalau kalalawa tabang, nan nyo bao tabang tu kulik tipih, Pak, bukan bulu. Sebab kelelawar itu dalam bahasa Arabnya, lahu ajnihatun min jildin raqiqin wala risha fih. Kelelawar tu punya sayap dari kulit, tidak ada bulunya. Sehinggo kelelawar tu tapaso bakayuah tabang itu, Pak. Taruih bakapanjangan. Kalau buruang bisa malayok. Ndak nyo kayuah doh. Sabanta mangayuah doh, tu nyo panjang kaki ka balakang itu sajo lah. Labiah-labiah kalau alang ka manyemba ikan. Caliaklah, ndak ado nyo kayuah sayok tu doh lai. Kenapa? Karena ringan. Kenapa ringan? Nyo bulu. Dan bulu tu ado zat ditambah siko ko, baminyak. Ah, nyo hiasi bulunyo tu jo minyak. Kalau ado buruang inggok, Pak, nyo baituang ka lakang muncuangnyo, atau nyo baituang-baituang bulunyo, atau nyo magiah minyak tu. Supayo ringan. Jadi, kalalawa ko dek tabang bakayuah baitu taruih, taambek-ambek buruang. Kalahlah buruang, manang mancik. Nan salah sia? Nan salah kalalawa. Karano taambek kawannyo tabang. Tapi mancaliak mancik manang, buruang kalah, a batuka pangana kalalawa ko. Ko ndak bisa den turuikan buruang ko doh. Bialah jo mancik den. Nyo maraok ka bawah, ndak takana janji tadi dek nyo. Ah, lari nyo samo jo mancik. Adek buruang ndak ado kalalawa nan mangganggu di ateh lai, ah, manang buruang baliak. Batuka lo pangana kalalawa baliak. Ndak bisa turuikan mancik ko doh, pindah ka ateh liak. Lai pindah nyo ka ateh, tapi ndak diterimo dek buruang lai. Waang yo ndak bapandirian. Raso ka manang kami ang jo kami, raso ka kalah ang tinggaan. Kini ka manang lo kami ang ka ateh lo baliak. Waang ndak kami tarimo lai. Lari ka bawah nyo usia lo dek mancik. Sajak tu stres kalalawa. Lai picayo, Pak, baso sampai kini kalalawa ko stres. Kalau buruang inggok kan kapalonyo ka ateh. Ah, kalalawa caliak dek ibu. Dek barek stresnyo tu, nyo tunggikan kapalonyo ka bawah. Indak barani kalua siang. Nyo nantian ari malam tu. Bangko ndak barani nyo kalua siang, malu. Bangko malu. Mancik ndak manarimo, buruang ndak. Kama badan ko ka dibao, bakuruang sadalam guo batu. Lah malam ari beko baru nyo kalua. Indak lo pai sumbayang doh, mancilok jambu urang. Ya kan? Jadi, janganlah kita seperti kelelawar. Lakum dinukum waliyadin. Bakarajo samo, baiyo-iyo, ya kan? Manjago kesatuan NKRI, iyo. Jo urang agamo Buddha, urang agamo Kristen, Pantekosta, baagamo Konghucu. Samo kito peliharo nagari. Tapi kalau namanya akidah, lakum dinukum. Nah, ini prinsip yang dipegang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kito ingin masuk sarugo samo jo Nabi, ah, ditirulah Rasulullah tu. Nah. Kalau akidah awak lah batua, baru ibadah diterimo Allah. Kalau awak maikuik agamo lain lo di upacaranyo, berarti awak lah syirik. Iya kan? Sabab dalam agamo Nasrani, ado Tuhan Bapak, ado Tuhan Ibu, ado Roh Kudus. Bara nyo tu? Tigo. Ah, kalau sarugo dinyo, Pak. Iya kan? Sama kita bertemu dengan Bapa di sorga aja. Jelas, Pak, caliak tu. Kalau baranak Allah ko, Pak, alah kacau nagari ko mah. Tu barabuik kabun sawit anaknyo ko. Iko di den aja. Dek Allah tu kuasonyo sorang, aman nagari ko. Ndak usah barabuik arato lai. Kalau tigo Allah, nan ciek ka mamanehan. Nan ciek lai ka mandatang banjir. Nan sorang lai ka babini. Lai salasai karajonyo? Indak. Atu mangko kito baco taruih, "Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum." Ya kan? Mambaco itu tu didalami, Pak. Apak lai mambaco ayat kursi tu, pi apak pai lo ka gereja ari Akaik. Itu ndak baamal kan namonyo. Lai tadanga dek Apak tu? Ha. Bang ko pai lo, Pak, Pak, iyo tu kawan awak, buliah gadang lo atinyo. Indak ado istilah kawan masalah akidah. Itu nan ka diusahoan urang kini di nagari awak ko, Pak, sacaro umum. Iya kan? Nah. Sahinggo palajaran agamo ka diilangan, budaya namonyo lai. Coba bayangan, Pak, kalau indak awak mandirian mambantuak pesantren ko, anak awak bisa sasek nanti. Agamo ka diilangan. Budaya. Tu kito maniru budaya Batak. Budaya Batak, bah. Nyo mamakan anjiang. Iya kan? Ah, urang Minang, bah. Nyo makan anjiang, indak doh. Pi mamaluak anjiang, pai buru. Ha. Ini, bapak-bapak ini. Jadi, akidah itu ndak sama dengan budaya. Jadi, apo sajo usaho urang, Pak, untuk mandangkalkan akidah, salah satu bentengnya pesantren. Kalau ado bapak-bapak, ibu-ibu nan maurus pesantren ko, kanai upek di urang, jan patah samangat. Karena pekerjaan ini pekerjaan mulia. Ya kan? Pekerjaan mulia, tidak akan terputus ulama kalau masih banyak orang sekolah di pesantren. Ya kan? Tirulah Parabek, tirulah Tarbiyah Islamiyah Canduang, tirulah Tarbiyah Islamiyah Jaho. Semenjak tahun 1800-an sampai sekarang masih eksis. Karano pengurusnyo tu saba. Dalam iduik ko kalau ndak saba, cair sadonyo, Pak. Cair. Barumah tanggo se awak indak saba tu, ha. Iya kan? Putuih silaturahmi jo istri ko. Labiah-labiah kalau dapek lo bini bacilalek di bibia, mantiak. Co peluru Rambo se muncuangnyo ka awak, tar, tar, tar. Ciek dek awak, 100 dek nyo. Amadok istri model itu tu saba se, Pak. Jan dicaraian. Ha. Ya, kan, saba se, Pak. Abih ko sore lah lunak atinyo tu, nyo datang dari lakang. Iya kan? Hanyo uruik-uruik pungguang Apak. Da, maohan se den yo, Da. Lah talonsong se muncuang den ka Uda tadi. Ha. Awak ndak mandandam doh, baputa se, akhirnyo dipaguik, dicium. Ndak baa doh, Diak. Namonyo lapa takacak mamang tarabo. Uda tahu tadi. Iya kan? Ambo sayang jo Dinda tu. Ah, bisa anak sampai 11 mah. Iya kan? Tapi kalau parabo awak ciek se anak carai. Jadi hidup ini harus sabar. Jadi kalau kerja seperti bapak ini, ya kan, mengurus pesantren ini, sabarnya andaknyo sarupo paku. Tahu ndak ibu-ibu paku? Digulai urang jo lokan, kok indak jo udang. Siko namonyo tu. Lai paku jo. Ha. Itulah tanaman nan paliang saba. Indak tiru na Nabi doh, Pak. Paku tu se ditiru lah lumayan mah. Baa sabanyo paku tu, Ustaz? Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso rumpuik. Sajak dulu di Minangkabau paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang mangekan, lah masiak mangkonyo sero. Tu urang pasisia ko nan santiang nan mambuek. Nyo masiakan paku tu, nyo kinco jo lokan. Ambo dulu pernah diundang dek Bupati Darizal Basir, malapeh urang pai naiak haji. Alun ado YouTube, alun ado HP Android tu doh, Pak. Iya kan? Ajo pangek paku jo lokan tu makan. Lah baambuih se talingo ambo ko baranti makan. Ya, napa? Dek lamaknyo gulai paku tu. Tapi kecek dokter, walaupun gulai paku ko lamak, inyo ndak manganduang gizi. Sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi apak kalau lah asam urek, ya kan, rematik, jan dimakan juo gulai paku, tahan salero lai. Ya kan? Saketek-saketek se makan lai. Tapi walaupun ndak bavitamin gulai paku ko, ado nan ka ditiru. Apa tu? Kesabarannya. Bahaso Inggrisnyo, struggle for life. Ya kan? Yakin, gigiah, picayo diri, sabar. Baa sabarnyo? Ibu ado ndak mananam sayua kacang panjang? Kacang bonci? Ya kan? Itu subur, tapi di tanah hitam. Diagiah lo pupuak, disiang lo. Tumbuah rumpuik disiang, tibo dipupuak, dipupuak, tanahnyo tanah hitam. Tapi kalau paku ndak mamiliah tanah doh, Pak. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak. Kalau pai apak ka kabun binatang di Bukiktinggi, atau ka rumah adat tu bagonjong ijuak. Caliak ka ateh, tumbuah paku mah, Pak. Ndak ado ge tanah doh. Acu itu paku tu sabarnyo. Walau iduiknyo mangambara, makannyo indak manyeso, inyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Ndak ado mangganggu urang kiri kanan. Ya kan? Kok dicaliak gagah jo gigiahnyo. Ya kan? Pagi tadi kanai sabik, tangah hari diempok kayu, malam beko diinjak kabau. Ya kan? Tapi bapantangnyo mati. Walau dialang dirintangi, baluka maambek samak. Ya kan? Pagi dipancuang, patang tumbuah. Dipapek bataruak juo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun indak ka abih. Antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Jadi, iko prinsip nan ka kito pakai, Pak Haji. Pekerjaan Pak Haji ini dengan teman-teman sudah sangat mulia. Tapi, nan namonyo awak mambuek musajik, nyo keceknyo di urang gereja. Iya kan? Maka kita semuanya harus bersemangat, harus sabar, berusaha, tabah, tawakal. Pak, maso kini ko, Pak, apak-apak nan baranak-ranak bujang, kalau ambo ndak ado lai, Pak. Anak ambo lah babini sadonyo. Di zaman kini, indak ado anak awak tapangaruah jo ganjo, jo narkoba, jo narkotik, ekstasi. Itulah lah 80 persen awak barasil mah, Pak. Ndak saketek kali lah nan mudo, nan lah teler. Sudah hilang masa depannya. Baik masa depan dunia maupun masa depan akhirat. Ndak bisa diharapkan lagi, nyo lah itu. Tubuah tu lah makin lamo makin kuruih. Matonyo bacirik-cirik. Samangat iduik ndak ado lai. Malah nyo turiah di tu apo, kuliknyo, nyo minum darah. Kenapa? Di dalam darah itu 6 bulan narkotik tidak habis. Nyo ndak ado basuo dinyo narkotik ka di lua lai. Kuliknyo ko nyo turiah, nyo minum darah. Alah jadi itu anak ibu, a gunonyo lai. Lai tadanga dek Ibu tu? Ha. Ah, jadi saralah anak ka pasantren. Angek di tapi api, dingin di tapi aia. Iya kan? Lah banyak kini. Jan kito manyangko, Pak, narkoba ko ndak sampai ka bawah gunuang. Jadi, desa-desa di bawah gunuang lah sampai ka sinan. Bab itu, narkoba ko kini sabagian, Pak, ndak saludupan lai doh. Awak ndak baburuak sangko ko doh. Ado oknum nan manggaleh itu. Cubo Pak bayangan, paga makan tinaman. Awak ndak manuduah institusinyo doh. Ada oknum yang seperti itu. Ha. Dengan apa membentengi? Dengan akidah. Akidah tu mantap dipelajari di pesantren. Lalok di rumah Pak Haji tadi, rancak dari hotel Pangeran di Pekanbaru rumah dia. Mudah-mudahan masuak sarugo Pak Haji ko jo bininyo jo anak. Dapek rumah rancaknyo tu lalok Ustaz Ristawardi sinan. Jolong se ambo mangalai baru ambo doa. Iya kan? Ya Allah, masuaklah tuan rumah ko ka dalam sarugo, ya Allah. Iya kan? Jadi, uang yang dia dapatkan, yang dibangunnya untuk manfaat semuanya. Semoga kita sokong selalu pesantren Ar-Royan ini. Suai? Ah, itulah, bapak-bapak, ibu-ibu, baiko kalau mangaji jo ambo dingin teh talua ko lai. Nah, kalau ado nan salah ambo sampaian sajak tadi, ambo minta maaf yo, Bu. Ka lai mangarati bahaso sabalah ka sinan tu? Lai yo. Nah. Kalau ndak mangarati ibu-ibu, bapak-bapak, bahaso ambo, ndak mungkin ambo diundang. Sabab bahaso ambo ko lah dahulu ibu mandanga di YouTube. Iyo. Ha. Allah. Bapantun ambo ciek buliah. Dima jalan ka Batu Busuak, dakek nagari Koto Lua, tu di tampek ambo tingga tu. Di balakangnyo batang kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ibu-ibu jo apak-apak ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pailah lai, jan duduak se lai.